Entruga 1. ¿Cómo se diz playa n'asturianu? Opción A, playa. Opción B, sablera. Opción C, viesca. La respuesta correuta ye B, sablera. Siguiente entruga. ¿Qué significa branu? Opción A, barrio. Opción B, barato. Opción C, verano. La respuesta correuta ye C, verano. Siguiente entruga. Entruga 3. ¿Cómo se diz helado n'asturianu? Opción A, congelado. Opción B, ñeve. Opción C, xeláu. La respuesta correuta ye C, xeláu. Siguiente entruga. Entruga 4. ¿Cuál ye la bebida tradicional nes fiestes de branu n'Asturies? Opción A, sidra. Opción B, cerveza. Opción C, cava. La respuesta correuta ye A, sidra. Siguiente entruga. Entruga 5. ¿Qué significa sable? Opción A, monte. Opción B, arena. Opción C, río. La respuesta correuta ye B, arena. Siguiente entruga. Entruga 6. ¿Qué significa fólixa? Opción A, fiesta. Opción B, fuego. Opción C, feria. La respuesta correuta ye A, fiesta. Siguiente entruga. Entruga 7. ¿Cómo se diz jugar n'asturianu? Opción A, xintar. Opción B, jugar. Opción C, xugar. La respuesta correuta ye C, xugar. Siguiente entruga. Entruga 8. ¿Qué significa pexe? Opción A, pescar. Opción B, pez. Opción C, peso. La respuesta correuta ye B, pexe. Siguiente entruga. Entruga 9. ¿Qué ye una torre con lluz no cimero pa guiar a los navegantes? Opción A, focu. Opción B, llinterna. Opción C, faru. La respuesta correuta ye C, faru. Siguiente entruga. Entruga 10. ¿Qué ye una piragua? Opción A, pico. Opción B, piraña. Opción C, canoa. La respuesta correuta ye C, canoa. Si te prestó, colabora con nós con un gústame, compartiendo colos tos collacios y suscribiéndote a la canal. Munches gracies.